Комиын водзӧ тышкасьӧны сідз шусяна наливайкаяскӧд. Неважӧн регионын содтісны юан инъяс ыжда, но общественникъяс серти тайӧ абу тырмымӧн. Та йылысь сёрнитісны торъя совещание дырйи. Комиссия видлаліс и товаръяс маркируйтӧм кузя юалӧмъяс. Бурдӧдчанторъяс, куысь паськӧм, тшынасян да куритчанторъяс. Тайӧ сӧмын неыджыд пай, мый колӧ маркируйтны. Товарлӧн торъя код, качество подулалӧм. Сентябрсянь маркируйтан товар лыдӧ содасны челядьлы ва, градустӧм юанторъяс, антисептикъяс да медицина препаратъяс. Параллельно продолжается внедрение маркировки молочной продукции. Нӧшта маркируйтӧны и ӧні йӧла продукция. Республика пасьтала эм 27 овмӧс, кӧні йӧв лысьтӧны. 13-ыс пасйӧны нин товарсӧ, мукӧдыс декабрын уджсӧ заводитасны. Но дзик став овмӧсыс гижсьӧмаӧсь честнӧй знакӧн, тайӧ быть коланатор. Сентябрь медводдза лунсянь вынсьӧдасны куритчантор вылӧ медічӧт донъяс. А юнь тӧлысьсянь вейпъясӧн позьӧ вузасьны сӧмын магазинъясын да павильонъясын. Оз позь вузасьны ярмарка да выставкаясын да ӧтуввез пыр. Из незаконного оборота за текущий период изъято. Оланпас торкалӧмӧн Комиӧ вайлӧмаӧсь таво 33 сюрс сайӧ сигарет пачка. Кольӧм во вӧлі сӧмын 10 сюрс. Артмӧ, гусьӧн ваялӧмыс таво 70 прӧчент вылӧ содіс. Унджыкыс век жӧ кутчысьӧны оланпасӧ. А кодлӧн оз артмы, ыстысьӧны омӧль интернет вылӧ. Збыль овлӧ, мый ыстӧны юӧръяс ылі сикт-грездъясысь, оз артмы, ӧтуввезйыс падмӧдӧ. А нӧшта маркируйтӧмысь колӧ вештысьны, тайӧ бара рӧскод. Оборудование для маркировки, непосредственно штрих-кодирование. Тайӧ ставыс деньга и колана программа не сувтӧдны и маркируйтны сэсся товарсӧ. Позьӧ шыӧдчыны Минсельхозӧ субсидияла либӧ йӧзкостса бюджет отсӧгӧн кутшӧмкӧ эмбур босьтны. Локтан восянь позяс вӧдитчыны татшӧм отсӧгӧн, мед республикаын вӧліс сӧмын бур качествоа товар, а олысьяс сёйисны бур продукта.